along nangchetong thek apot suri suri kardom pajirlo nelitum ahin pen. Lasi pini labangso press meet kepado nangkok ke nanglitum kadokave ta theklong phronglo, social media along, kisuman news channel along tame flood lo, je non hejong Karbi Anglong lapen Nagaland border issue alam asapso kechokche keklang dokok. Lasi halaso kechokche along kepakeng dunji lapen konatsi kechok damde ma pu angton alam labangso a press meet pen nelitum chethan ponnang. Labang lasi patumi hejong Guwahati along isi asong atum do. Hadak asong atum abang press meet along kaningje isi hini kele damde, kachini damde, lapen bang kethan tap, kethan phru ajoine alangtum ningje tap, ningje phru amatsi nelitum Karbi Anglong dophrong organization atum ta lamthe isi hini paklang nangkok. Lasi alanglitum patumi keningje ke lapuson, nanglitum ta kadokave theklonglo je Karbi Anglong alongle mate Assam alongle Nagaland aphan kachojor kanghu, lapen dak kachojor kanghu along dak inut banghini asong atum lapen song klem barim atum dak kachejok dun do, lapen ilitum a CM Tuliram Ronghang aphan ta alanglitum kejongklok do. Lasi ahokpet alam ke neli inut Karbi Student Association akongchunbang lo. Nelitum ke ha aphrang pen non anta Karbi Anglong alongle phelang lapen border area kosonsi protect nangji ma batai batai Assam government pen kachingki dolo, memorandum ke submit ta dolo. Lasi nelitum aphan ma ilitum aphansi Karbi Anglong alongle mate Assam alongle Nagala aphan kachojor kanghu abang yang kipu abang ke aphrangsi nelitum ahin pen pinremlo. Labang ke ahok alam kali. Nanglitum ahok alam chini ingtung po, nanglitum ground zero along vang nangji. Ground zero along vangve pen, mane secondary news kipi pen alangtum kepaningje tap abang nelitum dak do-an asong pen pinrem ponlo. Lasi non labangso press meet along nelitum song Karbi Lo Charli Asong do pen kaprek kaprek asong, nimarli asong do. Lapen labangso non Nagaland border along isi hini dak border road kaselamji pu mate ilitum Karbi Anglong ahoi adui mo non phita chejong longklokji pu kematha pen hadak extreme border area Naga ahem pasurdam plin plin, atiko pasurdam plin plin pen non tovar selam bom ahut ilitum mo kevangjilang arni labangso a border road pensi ilitum dak natural boundary kavede ajok laso border road pensi ilitum chepangthek longpo je la-an ke Karbi Anglong alongle pu nelitum labangso asong pen non tovar selam bom ahut labangso a issue nangkepatet dun ke lake, I think nelitum kematha ateng ke kechok damdedet puji. Lasi nelitum kachini ateng lapen nelitum keklem kathekdun ateng lapen nelitum amat ta labangso border development committee along asapso nelitum kacherapdun do. Lasi nelitum kachirun, nelitum aphrang pen ta ilitum Autonomous Council aphan isi kachiningri do, memorandum ta kipi do, je Karbi Anglong border Meghalaya pen noi, Nagaland pen non, lapen Hojai pen non, ma kaprek kaprek inter district border non, inter state border non, border area along an ilitum welcome gate selam nangji pu nelitum batai batai memorandum kipi do, ilitum Lo Charli Asong pen. Lasi halaso memorandum ateng non kedobom a CM abang approve lo, lapen alangli kaningje ateng pulote border area an isi welcome gate dopo. Halabangso welcome gate along Semson Sing Ingti lapen Sarsing Teron di? Sarsing Teron kumlin selamji pulote ilitum longle tong kachejor ma, ilitum methang ahoi adui tong kacheprotect ma ilitum kematha nangji apor. Lapen non labangso alam kethedun adim Disapur pu labangso alongle non Nagaland pen chehoilok alongle ahokpet alam abang ke hadak ke Naga aphan longle kachojor kanghu puke thang alam ave, nanglitum ground zero along vangde chinipo. Hadak ke ilitum non deforestation dopiklo, nampi raikom nangji pu matha pen Forest Department pen chelangsi hadak non itum thengpi thengphrang plantation aphan ta isi itum Autonomous Council aphan itum ke-approach do. Halaso ke-approach ateng pen alanglitum Autonomous Council atum approve lo. Lasi pining angbong hadak mo jongsi barla apor lo pulote ilitum barla apor kali, pining pen ta ilitum dak thengpi thengphrang ke-eji isi a-scheme deng. Lasi lapen haladak inut banghini dak, neli amen jongjelo, asong jongjelo, kaningje dam do je hadak abang ke aron re pensi kam keklem dam, aron re pensi ilitum dak kedo dam bor-i dam, lapen lake Naga atum aphan longle kepik la abidi pu kali. Ahokpet ke lake nanglitum ta non pini penap mo ground zero along vanglo, nanglitum exact alam chinipo dak kopisi keklem kedam ma. Lasi non welcome gate alam ta non approve-etlo. Lapen non halabangso adim along thengpi thengphrang kompik pu ajoine, jumpik pu ajoine non hadak Forest Department pen non thengpi thengphrang ke-eji a-scheme ta approve-etlo. Lasi hadak kopi apotsi kam klemdam nangkok ma, lake lalo, ilitum halabangso area along natural boundary avedet. Lasi ahokpet neli kejongdam atum nanglitum chinipo, Karbi Anglong a-border vek ke la-an kalidet ta thek. Ha aphrang lang ilitum phurkimo le langdam along ilitum area pen an kethe do. Ahokpet ningjedam along ilitum Dimapur railway station anta ilitum dak Rusila, Sibsagar, Golaghat, Dora Peruke itum alongle side lang pusi kaningje. Tebonsetame non labangso border road kaselam, nanglitum non welcome to Nagaland a-gate doji. Halaso a-gate aber pensi labangso a-border road non selam ponpinpo. Lasi border road kaselam ke Naga atum aphan longle kejor kali pusi neli matha. Lapen nelitum song ahin meke lasi ningjelo, Nagaland pen chedai ahok masi Nagaland aphan pu alam kali, Nagaland punon, Meghalaya punon, mane Hojai punon, bordering area an ke bang akhei mate bang state aphan keparlo longpopji pu nelitum langdun dingde. Lasi alanglitum patumi hejong laso press meet along kaningje ke lake baseless, alanglitum angkur aphelong ave alamsi alanglitum ningje tap, ningje phruer. Alanglitum secondary alamsi ningje rap. Lasi secondary alam ningje jera, alanglitum chini ingtung dong, alanglitum monit alang chethan pen, alanglitum adim aklong mat nangpatibok pen exact alam chinai. Lasi longle chojordet pusi nangkekoi pusi nelitum labangso press meet bang nangkok. Lasi যোৱাকালি সদৌ অসম একত্ৰিত যুৱ পৰিষদে যিসকল news time ছেটত তেওঁলোকে পৰীক্ষা দিব গৈছিলে, এই পৰীক্ষা তেওঁলোকে ফেইল হৈছে বুলি মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। যিয়ে বা তেওঁলোকে পৰীক্ষা দিব গৈছিলে, কিন্তু তেওঁলোকে নপঢ়াকে তেওঁলোকে যিহেতু সংবাদ মাধ্যম জৰিয়তে অসমবাসীক যিহেতু তেওঁলোকে প্ৰকাশ কৰিব বিচাৰিছে, এইটো মিছা কথা আৰু তাতে একো অভিযোগ নাই। আৰু যিহেতু তেওঁলোকে কৈছে যে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যনিৰ্বাহক সদস্য শ্ৰীযুত তুলিৰাম ৰংহাঙে নাগালেণ্ডক মাটি গোটাই দিছে বুলি উত্থাপন কৰিছে, এইটো কথা মিছা। কিয় বা তুলিৰাম ডাঙৰীয়া যিসকল মিটিঙত তেওঁ যায়, তেখেতে কয় যে 1 ইঞ্চি তেওঁ মাটি নিদিয়ে। যদি তেওঁ এইটো কথা কোৱাৰ পিছত যদি তেওঁ বেচে, তেন্তে এইটো অকল তেওঁৰ অধিকাৰো নাই। এইটো কাৰ্বি আংলং মাটি আৰু কাৰ্বি আংলং সীমা ৰক্ষা কৰাটো অকল তেখেতৰ দায়িত্ব বুলি নহয়, অকল তেখেতৰ দায়িত্ব বুলি নহয়, গোটেই আমাৰ ছাত্ৰ সংগঠন লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ এইটো তেওঁৰ এই মতামতৰ লগত আমি সদায় আছোঁ। আৰু তেওঁলোকে উত্থাপন কৰিছে যে এই যিসকল এই পৰহি দিনা ঘটনাটো লৈ, এই পৰহি দিনা ঘটনাত তেওঁলোকে ইয়াত আহিছে বুলি কৈছে, এইটো অহা কথা তেওঁলোকে মিছা। যদি তেওঁলোকে আহিলে হয়, তেওঁলোকে এনেকৈ মন্তব্য নিদিলে হয়। গতিকে মই অসমবাসী ৰাইজ আৰু সদৌ অসম একত্ৰিত যুৱ পৰিষদক এটা কথা মই স্পষ্টকৈ ক'ব বিচাৰিছোঁ, যিসকল তেওঁলোকে যোৱাকালি মন্তব্য কৰিছে, এইটো গোটেই কাৰ্বি আংলং ৰাইজক দুখী কৰিছে। গতিকে তেওঁলোকে ক্ষমা বিচাৰিব লাগে। আৰু তেখেত যদি তেওঁলোকক যদি ইমান কথা তেওঁলোকে ক'ব বিচাৰিছে, তেন্তে তেওঁলোকে সীমাত আহক। আৰু অকল এইটো সীমা বুলি নহয়, আমাৰ এইখিনি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত আহক, তেওঁলোকে ৰক্ষা কৰিব পাৰিছেনে পাৰে নে, অকল যোৱাকালি তেওঁলোকে উত্থাপন কৰিলে নহ'ব। আমি গম পাওঁ আৰু আমি ইয়াৰ মানুহ, আমি গম পাওঁ যে কেনেকৈ আমি ৰক্ষা কৰিছোঁ আৰু কি কাৰণে আমি কৰিছোঁ, যাতে আমাৰ সীমাটো সদায় স্পষ্ট সবল থাকে আৰু আমাৰ মানুহ যাতে সদায় সুৰক্ষিত থাকে। তাৰ কাৰণে আমি আজি এই সংবাদমেল আপোনাৰ জৰিয়তে আমি জনাব বিচাৰিছোঁ। সংবাদমেলত এইটো প্ৰেছ মিটত যি আপোনালোকে আহিছে, তাৰ কাৰণে মই thank you so মাছ। এটা কথা আমি ক'ব খুজিছোঁ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা যে যোৱাকালি যি গুৱাহাটীত যি প্ৰেছ মিট পাতিছে এটা সংগঠন, নতুনকৈ অহা সংগঠন নেকি, মই নামটো মই গম নাপায়, মনত নাই, নামটো শুনিছোঁ কিন্তু মনত নাই। এইটো সংগঠন দুইটা ইছ্যু আনিছে যে এটা হৈছে যে অসমৰ মাটি নগাবিলাক দখল কৰিছে, আৰু দুটা কথাটো হৈছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ chief executive member বা ইয়াতে এটা কমিটিৰ নাম তেখেতে উল্লেখ কৰিছে। কমিটিৰ নামটো বাৰু তেওঁলোকে ভুলকৈ এইটো মিষ্টেকেলি এইটো নাম লোৱাটো মিষ্টেক হয়, কিন্তু এইটো সংগঠনৰ নাম লৈ এইটো এডভান্টেজ লৈহে নাগাবিলাক কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি দখল কৰিছে বুলি কৈছে। গতিকে ফাৰ্ষ্ট কথা যে নগাবিলাক কাৰ্বি আংলং এনক্ৰ'চ কৰি আছে বুলিতো আমিও মানিছোঁ। আৰু আমি বহুত বছৰৰ পৰা আমি কৈ আছে যে অকল কাৰ্বি আংলং নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰ নহয়, আমি ব্লক 1, ব্লক 2 আছাম মেঘালয় বৰ্ডাৰহে হওক বা আপোনাৰ হোজাই আমাৰ ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট বাউণ্ডেৰীয়ে হওক গোটেইখিনি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি আউটচাইডাৰবিলাকে দখল কৰি আছে বোলে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা বহুত দিনৰ পৰা আমি দাবী কৰি আহিছে আৰু এইটো আমাক পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন লাগে বোলে আমি দাবী কৰি আহিছে। গতিকে মই তেখেতসকলক মই thanks জনাব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁলোকেও গম পাইছে যে দখল কৰি আছে। কিন্তু এটা কথা তেওঁলোকে ভুল কৰিছে, ভুলকে কৈছে যে কাৰ্বি আংলং কিছুমান লিডাৰ্ছ, তেওঁলোকেহে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি নগাক বিক্ৰী কৰি আছে, এইটোতো তেওঁলোকে ভুল কৰিছে, ভুলকে কৈছে। আছাম জিঅ'গ্ৰাফিকেল বাউণ্ডেৰীটো আপোনাৰ 78,438 স্কুৱাৰ কিলোমিটাৰ আছে। যদি এইটো নাম্বাৰ যদি চাই, অসমৰ বাউণ্ডেৰীটো এতিয়া দলদৰি ৰিজাৰ্ভ ফৰেষ্ট নহয়, আছাম নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰ। আছাম নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰটো আছাম মণিপুৰ ৰেলৱে জাংচন বুলি কাগজত লিখা আছে। এইটো আছাম মণিপুৰ ৰেলৱে জাংচনটো ডিমাপুৰ ৰেলৱে ষ্টেচন, আজি ডিমাপুৰ ৰেলৱে ষ্টেচনে হয়। গতিকে এইটোৱে আমাৰ অসম আৰু নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰটো এইটোৱে হয়। আছাম মণিপুৰ ৰেলৱে জাংচন বা আপোনাৰ ডিমাপুৰ ৰেলৱে ষ্টেচন পৰা দিছাপুৰ, I mean এইটো দলদৰি ৰিজাৰ্ভ ফৰেষ্টটো মোৰ then 20 kilometres থাকিব। ইমানখিনি এনক্ৰ'চমেণ্ট কৰিলে এইটো সংগঠন গম পায় নে নাপায়, আমি আজি এইটো প্ৰেছ মিট যোগেদি আমি সুধিব বিচাৰিছোঁ। তেওঁলোকে গম নাপায়, কিয়নো তেওঁলোকে ইয়াত অহাই নাই, স্পটত অহাই নাই। আছাম নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰটো যেতিয়া মেৰাপানী ৱাৰ হৈছে, তেতিয়া অলৰেডি হাইকোৰ্টত কেছ এতিয়াও চলি আছে, পেণ্ডিং হৈ আছে, ছাব জুডিচ হৈ আছে। কে ভি সুন্দৰাম ৰিপৰ্ট যদি আপোনালোকে চায়, তাতে sector A, B, C, D, E, F লিখা আছে। আমাৰ অসম নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰটো ছেক্টৰ চি আৰু ছেক্টৰ ডিত পৰে। ইয়াতে ষ্টেটাছ কো মেইনটেইন কৰিব লাগে বা বিভিন্ন কিবা কিবি তাতে পইণ্টছ আছে। এইটো কথা, এইটো সংগঠন যিটো যোৱাকালি প্ৰেছ মিট দিছে, এইটো সংগঠন এইটো কথা গম পায় নে নাপায়, এইটো আমি আজি এইটো প্ৰেছ মিট মাধ্যমে আমি সুধিব বিচাৰিছোঁ। গতিকে আমি এটাহে অনুৰোধ, যদি আমি অসমৰ বাউণ্ডেৰী যদি আমি ছেফ গাৰ্ড কৰিব লাগে হ'লে, ইয়াতে যিমান ইয়াতে কমিউনিটি আছে, যিমান ইয়াতে ষ্টুডেণ্টছ অৰ্গেনাইজেশ্যন বা ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন বা পলিটিকেল অৰ্গেনাইজেশ্যন, আমি ইউনাইটেড হ'ব লাগিব। এইটো মই আজি press meet through আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিব খুজিছোঁ। আৰু নম্বৰ 2টো হৈছে যে যি এলিগেশ্যন তেওঁলোকে আনিছে, this is totally false. আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা ফালৰ পৰাতো আমি from the very beginning onwards we have been saying that we want our demarcated land. আমাৰ কিমান আছে? আমাৰ কাৰ্বি আংলং বাউণ্ডেৰীটো 10,434 স্কুৱাৰ কিলোমিটাৰ আছে। গতিকে ইয়াতে এনক্ৰ'চমেণ্ট কৰিব নালাগে বুলি আমি কোৱা সংগঠনে যদি আমি যদি নগাবিলাকক বিক্ৰী কৰিলে, this is, এইটোতো ইনজাষ্টিছ হ'ব। গতিকে যদি প্ৰমাণ থাকিলে আমাক এইটো প্ৰমাণটো দিয়ক, ৰাজহুৱা কৰক। কিন্তু তেনেকুৱা মানে আনচিভিলাইজড কথা কোৱাটো, এইটো আমাৰ মানে এতিয়া পিচফুল এটমছফিয়াৰ থকা সময়ত এনেকুৱা কথা অনাটো, এইটো মানে বহুত আনফৰ্চুনেট আমি বুলি আমি ক'ব খুজিছোঁ। আৰু তেনেকুৱা থাৰ্ড পাৰ্টি কোনোবা আহি পেলাই ইয়াতে গ্ৰাউণ্ড ৰিয়েলিটি মানে without knowing the ground reality যদি তেনেকুৱা প্ৰপগাণ্ডা কৰিলে, এইটো মানে আমাৰ কাৰ্বি আংলং বা অসমৰ কাৰণে এইটো, it will be like, কোৱাটো বেয়া লাগে, কিন্তু এইটোতো মানে এটা কমিউনেল এজেণ্ডা অনাৰ নিচিনা মানে আমি ফিল কৰিছে। গতিকে থ্ৰু দিছ প্ৰেছ মিট মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, the people of Karbi Anglong, the people of Assam, irrespective of religion, irrespective of caste, বা আমি ইউনাইটেডলি আমি কাম কৰিব লাগিব। আৰু অকল আছাম নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰ নহয়, আমি আছাম মেঘালয় বৰ্ডাৰ, এতিয়া block 1, block 2 still pending, তাতে এনক্ৰ'চমেণ্ট হৈ আছে, তাতেও আমি পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন আমাক লাগিব। গতিকে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা ফালৰ পৰা আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিব যে আমাৰ এক প্ৰেজেণ্ট গভৰ্ণমেণ্ট তেওঁলোকে বৰ্ডাৰ ক্ষেত্ৰত গুৰুত্ব দি আমাক পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন দিব লাগে বুলি আমি আজি প্ৰেছ মিট মতে আমি ক'ব খুজিছোঁ। Border Development Welfare Society. Welfare society তৰফৰ পৰা as a general secretary মই আছোঁ। Regarding yesterday's allegation towards Border Tribal Welfare Society, they have mistakenly named our NGO also. The name of our NGO is Border Tribal Welfare Society, but they tried to call us Border Peace Development Committee. Where there is trouble, we require peace. We require peace. But so far there is no trouble, there is no war, there is no misunderstanding. Therefore, it is not mandatory for us to name our NGO as a peace committee. Therefore, we name our NGO as Border Tribal Welfare Society. And through this Border Welfare Society, we are trying to bring friendship between the Karbis, the Nagas, and the Dimasas, all living in the adjoining border areas. Therefore, yesterday, one organization has blamed us that through the guidance of Mr. Tuliram Ronghang, few, those, including members of the Border Welfare Society, are involved in land, what call, selling of land. This is totally baseless and this is a false allegation put onto us. Tuliram has always been saying that not an inch of land will be given to others. And they are blaming him of guiding us in selling of land to the Nagas. This is totally baseless, and we, the Border Tribal Welfare Society, are working for the greater interest of the Karbi Anglong. We are cooperating with the forest department in constructing the existing forest patrolling road. And this is one scheme. The other scheme is that the forest department is going to plan, they are starting a plantation scheme of around 2,000 hectares. And for that, we, the responsible citizen of Karbi Anglong, has the responsibility of helping the forest department for the interest of Karbi society to have a greenery in our place and a permanent border, not border, it's a forest road. You can call, maybe it will be termed as a border road maybe in the days to come. Therefore, I vehemently condemn the statement by the organization blaming us that we are selling land to the Nagas. This is completely baseless. আমাৰ tribal welfare ছ'চাইটিৰ তৰফৰ পৰা সদৌ অসম একত্ৰিত যুৱ পৰিষদক জনাব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে একো নজনাকৈ আমাৰ বৰ্ডাৰ ইছ্যুৱে হওক বা আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং সমস্যাই হওক, আপোনালোকে যিটো নেকি বিভ্ৰান্তিৰ সৃষ্টি কৰা মন্তব্য আপোনালোকে নকৰিব। আৰু গুৱাহাটীত বহি বহি আপোনালোকে যাতে ইয়াত বিভ্ৰান্তিৰ সৃষ্টি নকৰে। আমাৰ বৰ্তমান পিচফুলি শান্তিপূৰ্ণভাৱে আমাৰ ইয়াত বসবাস কৰি আছে বিভিন্ন জাতি, জনগোষ্ঠী, ধৰ্মাৱলম্বী লোকসকল। গতিকে এতিয়াও আমি সেইটো বৰ্তাই ৰাখিব বিচাৰিছোঁ। আপোনালোকে, আমি দেখিছোঁ, আমি গম পাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত এটা ৰহণ সানি ইয়াত থকা জাতি জনগোষ্ঠীৰ ভিতৰত কমিউনেল ক্লেছ আপোনালোকে আনিব বিচাৰিছে। আমি আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ, জনাব বিচাৰিছোঁ, যাতে ভৱিষ্যতে আপোনালোকে একো নজনাকৈ, গ্ৰাউণ্ড ৰিপৰ্ট নোলোৱাকৈ আপোনালোকে তেনেকৈ মন্তব্য আপোনালোকে নিদিব, প্ৰেছ মিট নিদিব। কাৰণ ইয়াতো দল সংগঠন আছে, বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী সংগঠন আছে বা পাৰ্টি আছে, আপোনালোকে গ্ৰাউণ্ড ৰিপৰ্ট ল'ব। কাৰণ এতিয়া আমি বৰ্ডাৰ ইছ্যুটো এনেকা এটা আমি ছিৰিয়াছভাৱে লৈছোঁ যে বৰ্ডাৰ যাতে এনক্ৰ'চ আৰু নহয়। খালি ডিমাপুৰ, নাগালেণ্ড এইটো বৰ্ডাৰ বুলি নহয়, আজি মেঘালয়ে হওক বা এপিনে নাগালেণ্ড ছাইডত হওক, যাতে এনক্ৰ'চ নহয়, সেইটো আমাৰ দল সংগঠন আৰু আমি সকলো পাৰ্টি বুলি নাভাবি আৰু বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী যিমান আছে আমি মিলিজুলি আমি কাম কৰি আছোঁ। গতিকে আমাক কাম কৰিব দিয়ক। আৰু ইয়াত যিহেতুকে আপোনালোকেও ৰেছপনচিবল, গতিকে আপোনালোকে আহক, কথা পাতক, ইয়াতে দল সংগঠনসকলৰ লগত আহক, তেতিয়া আপোনালোকে কথাটো ভালকৈ বুজক। আপোনালোকে নুবুজি পেলাই যে এনেকা অদ্ভুতভাৱে মন্তব্য যে আগবঢ়াইছে, সেইটো আমি আপোনালোকক কণ্ডেম কৰিছোঁ। দৃষ্টিগোচৰ হৈছে, কিন্তু তেনেকৈ আমি এইটো ভিত্তি থকা বুলি আমি এইটো গম পোৱা নাই, ভিত্তিহীন। গতিকে এইটো আমি গৰিহণা দিছোঁ। এইবিলাক যাতে বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি নকৰে। কিছুমান হয়তো বৰ্ডাৰ বুলি নহয়, আমাৰ গাঁৱতো বা আমাৰ সমাজতো বা ঘৰতো কিছুমান অলপতো কিবা হেৰি সমস্যা থাকিব পাৰে, কিন্তু এই সমস্যাবোৰ আমি তেনেকৈ সমাধান কৰি আছোঁ বা আমি আমাৰ মাজত আমি মিলা মিছা কৰি আছোঁ। যে এই অলপমান কিবা এটা ভাইৰেল কৰি পেলাই বা কিবা হেৰি কৰি পেলাই যে একদম কমিউনেল ৰাইটছ আনিব লাগে, কিবা বোলে একদম জাতিৰ ভিতৰত জাতি কিবা যুদ্ধ কৰাব লাগে।